Ya reporta si Dr. Arnedo Agbayani, jefe del Animal Health Division bajo el Oficina del Veterinario na Ciudad, durante el press briefing na sitiol en antes aga, kaita está número uno el Ciudad de Zamboanga na entero país na caso de animal rabies. Asegun con Agbayani, base este na record del Bureau of Animal Industry. Ta indika segun este kay mucho maga animal na syudad el tiene rabies. Asegun pa kun Agbayani, ya conduce sila rabies test na 41 maga samples de animal y 29 de este el ya queda positivo na rabies. Ta cubre segun este con el periodo dentro el mes de enero hasta agosto este año. Based from the report of the Bureau of Animal Industry, Zamboanga City now is ranked number one with regards to animal rabies case. Pero asegun kun Agbayani no conforme ele con el declaración del Bureau of Animal Industry. El chequea según ele si justo ba el record del mencionado oficina. Tali según el posibilidad que no hay sumete report na Bureau of Animal Industry el otro maga ciudad que resulta para cada número uno el ciudad de Zamboanga na caso de animal rabies. This report of being number one is based on the number of samples that we have submitted for rabies examination. So we're still trying to verify with other cities if they are really religiously submitting their samples. Kasi baka tayo lang ang nagsasubmit ng samples so tayo lang ang may report na may rabies dun sa lugar natin. A mediante con este, habla si Agbayani kay ta continua el di ila advocacia contra rabies por medio de daler vacuna con el maga animal. Taas segun sila con este en coordinación con el diferentes maga barrio na ciudad. Pero uno segun del maga kontribuhi para tener maga caso de animal rabies na ciudad, amo el maga irresponsable dueño de maga animal ken hindi taman vacuna kundi ila maga animal. We have adopted a program to address this problem. We are still conducting Oplan Alis Rabies, which is a regular program of the Office of the City Vet in conducting anti-rabies vaccination campaign in the barangays. And we are also implementing a program where we are conducting our vaccination campaign every week and doing Saturdays and Sundays. Pero si alto el caso de animal rabies na ciudad, libraw también según na caso de human rabies el ciudad. Asegun con el City Health Officer Dr. Rodel Agbulos, este por causa kay enseguida siya tamanda aura clava vacuna el maga víctima de mordedura de perro y otro maga animal tiene rabies. Na todo kun aquellos quien tamorde, taanda sila kanato na City Health Office, taman vaccinate kita immediately kanila for prophylaxis. So that could explain the reasons why. Tiene animal bite, rabies el pero legal na City Health, taklaba kita kunele todo el preventive vaccines, so hindi le man rabies na human. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.